Nyob zoo ntag no tsoom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov thiab tshua nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Tam sim no peb yuav los mus saib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob luaj teb ntov ntoo los mus noj su. Lub sij hawm uas nej pom ntawm no yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos Xam Thoos tab tom los mus noj su ua luaj teb. Thaum uas lawv noj su tiav lawm, txhua leej txhua tus yuav mus zaum zom zaws sib tham txog txoj kev khwv noj khwv haus, tham txog txoj kev ua lag ua luam los yog txoj kev kab mob kev tuag rau lwm yam ntawm yus, ntawm txhua leej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos ntawm no lawv nquag ua noj ua haus thiab nquag ua luaj teb ntov ntoo ua noj ua haus cog nplej cog pob kws thiaj li tau noj tau haus. Lub sij hawm uas cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawv sawv daws kuj noj su tiav lawm ces lawv kuj tau rov qab mus luaj teb raws li qhov nej pom ntawm no. Yog tias leej twg tsis tau luaj teb ntov ntoo, yog leej twg xav luaj teb ntov ntoo thiab no los ho thov caw los mus luaj teb ntov ntoo tau, peb yeej txais tos txhua lub sij hawm. Peb yeej xav kom txhua leej txhua tus tsis tau ntov ntoo, luaj teb tsis tau khwv, tab sis yog ntawm no yog yus txoj kev muaj peev xwm tsis tau ua los yuav noj ces yus tsum tau mus ua.